Zašto nam nitko ne zna odgovoriti? Reci mi, univerzume, što je smisao života? Dečki, brzo, neko treba univerzalni odgovor. Da mu objasnimo njegovu jadnu egzistenciju kroz veselu pjesmu. A 1, 2, 3. Kad pomisliš imam problem i u sebe sumnjaš ti, tad upamti ništa, baš tvoj život ne znači. Ti misliš kako list je mala mravu, on je kao žal da logično razmisli, sada slijede naše misli. Ti misliš da je zemlja baš od svih najvažnija, al nekako je jadna pored moćnog Neptuna. Oj, ma daj! Kad pomisliš imam problem, ja sam veliki lisitan, sjedi se to nikom, baš tvoj život nije bitan. A sunce zna ponizit sve jer ono baš ogromno je, al sunče to je sustav tek većih ima od uvijek. Mliječni put, galaksije, svemir ne zaboravi. I to su oni poznati sprem nas, oni su ogromni. Svjetoci nebitan, skroz nevažan ko flek. Na tamnoj strani kuplete ti si mrljav tek. I živjeti na zemlji će 100 godina ili kraće, ali ovdje stotka treta je i evo već je prošla. Kad pomisliš da imaš problem i u sebe sumnjaš ti, da će ti se da ništa tvoj tam mali mršav skroman jedan furan miran gladan prikljup spunjen dužan stresan smotan smješan tupi blesan život ne znači. Da će ti se da ništa tvoj taj mali mršav skroman jadan bjedan furan miran. O čemu to oni? Ne znam, ali fora je na njihov račun. Dok završi svoju pjesmicu, sunce će se urušiti i eksplodirati. Dakle, život ne znači. Ej, sjećate se onog malog od prije 4,5 milijarde godina? Da? Imao je pravo. zašto niko ne može da nam odgovori na pitanje? Reci mi, kosmose, u čemu je smisao života? Društvo, brzo, nekome je potreban kosmički odgovor. Hajde da mu objasnimo smisao njegovog bednog postojanja jednom veselom pesmicom. A 1, 2, 3. Kada imaš neki problem i kad nisi ti sam svoj, sjeti se da svetu nije bitan život tvoj. Jer za tebe list je mali, a za mrava visok je. Da bi jasnije sve bilo, perspektiva čeka. Misliš ništa nije veće od planete tvoje, ali zemlja ništa nije u poređenju s Neptunom. Opusti se. Svog ne rešivog problema kada oblijete znoj. Sjeti se da svetu nije bitan život tvoj. Kod nas se sunce nameće, jer tu je ono najveće. A najveće je samo ovde, veće stvari znaj postoje. Mlečni put, galaksija, svemir ne zaboravi. to su stvari koje znamo, ogromne su nama stvarno. Mali si i sitan, ti si nebitan i tačka. Na tamnoj strani te planete ti si samo fleka. Na zemlji ti ćeš živeti možda jedan vek, a 100 godina je ovdje samo jedan mali tren. Pa kada imaš neki problem i kad nisi ti sam svoj, sjeti se da tvoj mali sitni, bedni, jadni, tupi, glupi, skupi, besmisleni, promašeni, uzaludni, propraćeni, beskorisni život nije bitan. Ha? O čemu se radi? Nemam pojma. Dok završe tu nadmenu pesmicu, sunce će se urušiti zbog sopstvene mase i eksplodirat će, tako da... Život nije bitan. Hej, sjećate se onog klinca od pre 4,75 milijardi godina? Da? Bio je u pravu.